Mata upu e lua se fululua, o le vaitafe ma le la au le ola. Ona faali mai le e ia te au le vaitafe manino o le vai o le ola. E manino e pe o le maati o ata. Ua tafe ifo mai le no foali o le antua ma le tamai mamoe. O ile moa o lona ala te le mai tuta itasi o le vaitafe. Le la au o le ola. O lo fua mai fuanta e se fulu ma le lua. E taitasi le masina ma fua mai ailo na fuata. O lau fo i o le la au. E faa malo lo ainu. E le ai fo i se toi faa fanu e tasi. E iai fo i le no foali o le tua ma le tamai mamoe. O ana au na fo i la tau te au na i ate ia. La tau te vaa ia tu fo i o na fofonga. E iai fo i o la tau mua ululo na suafa. E le ai lava se po i lea mea. E le au ngā fo i ante i la tau se la mepa. Po se malamalama o le la. Awa o le li i le tuana te wha malamalama ina i la tau. La tau te whai matupu fo i e wha avavau lava. Ona whai mai le o ia i ante au. O upu e wha maoni ia ma le moni. O le ali fo i le antua o le au perfeta pa ia. Wa auina mai e ia lana angelu e whailoa mai ia na au auna. Mea e tusa o na vave o mai. Whauta o te vave anu atu. Amu ia le tausi i upu o le valo anga o le nei tusi. O au fo i o Ioane. Na ou vaai ma ou whaalongo i nā mea. Ua ou whaalongo ma ou vaai. O nā u whapaule i whantu i vai o le angelu na na whaali mai i ante au i a mea. A ua whai mai o ia i ante au. Ia oe, au alawa. A wā ua lo uso au auna, ma lo le au perfeta o uso. O lo lantou fo i o e tausi upo o le nei tusi. Ia e ifo i le atua. Ua whai mai fo i o ia i ante au. Aua e te whaamau whailonga ina upo o le valoanga o le nei tusi. Aua walata o naso. O le ami o le tonu, ia ami o le tonu pe o ia. O le elea ia elea pe o ia. O le ami o tonu, ia ami o tonu pe o ia. O le pa ia pe o ia. Whauta foi, o te vave alu atu. O ia te au fo i le taui o te taui taitasi antu ia tusa malana ami o whai. O a ule a le whama le omeka. O le amatanga ma le ngāta anga. O le mua ma le muli. Amu ia i lantou o e whaiana polo inga. Ina ia tanga ia i lantou ule la au le ola. Ma ia lantou ulu antu i le a ai i ona whaitotoa. Au e tua mpao uli. Ma e whaatau la itu. Ma e whaitaanga. Ma e whasio te tangata. Ma e i whaitupua. A tō malava e ua loto i le tala pepelu. Ma lantou whaia. O au o Yesu, na o awina atu la o angelu e moli mau i ante o tau ia mea e kalesia. O au o le a ma le whanau antavita, o le fetua o pupula. Ua fetalai mai le nganga ma le whato ano futane, i nā sawia. I nā whai atu fo ia, o le whaalongo, i nā sawia. O le fia inu, i nā sawia. A toa ma le mana o iai, i nā ave fua ia le vai o le ola. Awa au te tautino atu i ante outou uma o e whaalongo i upu o le valoanga o le nei tusi. Ai se tasi e whaopopo mai se upu i nei upu. E whaopopo i nā atu e le atua i ante ia, o mala ua tusia i le nei tusi. Ai se tasi fo i ave ese se upu i upu o le tusi o le nei valoanga. E ave se ina e le tualo na tofi i le tusi o le ola. Ma le a aipa ia. Ma mea ua tusia i le nei tusi. Ua whai mai le moli mau i nei mea. E moni,
o te vave alu atu. Ameni. O lea lava, leli ie Yesu, ia ea fio mai. Ia te outou umale alo fatu noolo tātou wali i o Yesu Keriso. Ameni.